Prome ku siman ta habri, bo ta wak ku gobièrnu no ta respetá e desishon di hues duná siman pasá djabièrnè. Pakiko? Pasó den purá, riba djadumingu, nan a manda karta pa tur e 15 komisarionan, anto pa bisa nan ku nan ta schors nan. Ke men kòrda bon, hues a kabi bisa djabièrnè ku nan mester pone nan na trabou i pone un but. Kiko gobièrnu ta hasi? Manda karta, e karta ta firmá pa e direktor nobo di Utilities, pa Dowers i pa Baba. Anto e ta bisa nan ku boso ta geschorst. Dus e ora einan, ku otro palabra, ni e direktor di Utilities, ni Dowers, ni Baba Herdé no ta respetá desishon di hues ku ta bisa e ora einan ku e komisarionan aki mester bai bèk nan trabou, haya tur informashon i wòrdu pagá pa nan trabou. Ke men nan ta pone desishon di hues un banda, anto imaginá bo, un minister di hustisia ta pone un desishon di hues banda di dje. I tambe bo ta wak ku Dowers ni Baba ta wòri ku tin un but di 2500 florin pa komisario pa dia òf mitar di e dia einan ku mester wòrdu pagá. Anto esei ta e veredikto di hues. Dus e ora ei bo ta wak ku nan no ta ni wòri ku e veredikto aki ta bai kosta pueblo plaka. Nan ta gewoon hasi lokual ku nan kier paso nan por. Anto sin papia ariba e konsekuensia unda atrobe bo ta wak ku kompanianan di utilidat lo bai den default. Pakiko? Paso e lendersnan, e bankonan ku ta presta nan e plaka, mas ku klaro ta wak kaba di e manera brutu ku nan a kore ku e komisarionan ku nan sa di promé kaba sin bai hues nan sa ku e koki ta perhudiká, dus ta kibra e konfiansa, ta pone ku e lugánan ki ta bai den default, es desir e ora einan un but ta kore serka e banko, dus nan ta bai haya, manera nan ta bisa, nan ta hisa nan interes ku nan tin ku paga i tur e kosnan aki ta bira e ora einan sumanan, manera nan ta bisa, mas halto, kobransa mas halto di awa, kobransa mas halto di koriente i tur esaki pa pueblo karga i pakiko? Pa via di mal maneho i persekushon polítiko.